Halleluiah. Tuni takin ah Topa in a thu le la taitakin hong vak nuam ahih manin ah mi hamphate hi hang cih a masa in ah pulak nuam ing. Halleluiah. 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 In tuni in ah siate amau Lamka lam panin ah hong pai in ah cidam takin hong tun manin ah i nuamna pulak masa nuam hi hang. Tua ahih manin ah hoihtakin zong a kilen kha nai lo, a kicibai buk kha nai lo zong om dih manin ah i vekpi in ah cibai buk nuam a, i vekpi in ah i khut ziat lamte tungto ni. Ka kipak e, na khen nawn uh le. In nakpi takin ah i nohset nuam a, nakpi takin i lungdam hi. In ah GS pa khualzin in ah amau thu kizaza, thu kizaza in ah bangbang ta le phatna luang khawmte hong pai ding ahih man ci-in ah, vai lianpi na na hawm un ci-in ah, secretary pan bel phatna luang ci kei ve, lasa luangte, itna luang khawmte ci-in ah. Tu-in ah itna luang khawm takpi hi hang. Phatna luang khawmte hong tun ciang itna hong luang khawm in ah nakpi takin ah lungdam hi hang cih a masa in ah Zoom min tawh hi zongin, Bethel pawlpi min tawh hi zongin ah muak masa nuam hang. Topa in a gim a tawlna khempeuhte uh tawldamna hong piaksak ta hen. In Lamka ah zong amau sanggam numei khat hong tonpih uh in ah, Nagaland lam panin ah, Meitei pau bek a thei khat hi tuak hi. Hua lam a nawl nung pen hi. In ah, tuni in ah hampha hi hang, siapa hi zongin, zing ciang vai dingte, i gen ma in den a late nangawn mal khat mal nih gen ciang i khitui luang zo hi. Kei bang ka thangah diak ah, siapa la phuahte lakah, kei nangawn, ei nangawn hong hel kha e maw. Mi pawlkhat ten bel amah mah Topa'n itna thute gengen. Tu lai saksak ciang a, i phawk khak khol loh, den a sanggamnu cih dan le i phawk thak nawn. Kei bang ka phawk thak nawn ah. Ei din Topa hoihna e, ci maw. Pawlkhat in kei a din hoih hi a cih lakah ei din Topa hoihna e cih lakah ei zong hel kha a, ei zong angtang hi hang. A late tawpna lamah zong, tu-in a tate hi hang e. Ei, kei bang phuah le, tu-in a tate hi ta ing. Halleluiah cih zop lian ding hi. Ahi zong tu-in a tate hi hang e cih ciang ei vekpi a i sak nak le ei zong a pauan maw. A kihel kha, a pang kha ahih manin ah, siapa la phuahte mahmah zong i lungsim hong sukha in ah. Tuni in ah, Sia En No, Tongji ah, MBC pawi a pai tak ciangin ah, papi khat in, a khu dawh a kong laih. Mi a BGU te ne Simon ye a cih bangin ah, tun bel a pum a tang a mu ta hi ve. Ahih manin nakpi takin lungdam hang cih siate mahmah. A pum a tang a, pawlkhat bel uang deuh lawng kha nuam ngiat zong om hangin maw, tua bel den ciangin ah, i man ciangin ah, a na cibai buk leu cin. En tua. In ah, zing ciangin ah, Pasian hehpihna tawh khuavak pha mu ding hang a, nai 9 in ah, inntek pawlpite kikhop hun in ah, service kipan lian ding hi hang. Inntek pawlpi in sumpi donna nih vei nei hi cih pen kuang nih om a, tua ahih manin ah ziat le vei lamah tawi ding. Tua ciangin zing ciangin a hunpi zong, thugenna hun zong om ding a, tua ciangin ah, siapa la phuahna zong, amah in ah, hunpi khat mah hong zang to ding a, zingsang in ah, hunpi nih zom ding hi hang cih. La phuahna hang, la phuah dan tawh kisai, a phuah dan den hang gente a kipanin ah, ama lam panin ah, ama i khansa ciat, ama i feeling le ama i tuahkhak thute tungtawnin ah, la hizah a phuah theihna le Topa hopihna a ngahnate zongin a phuah lai dingte kipanin ah, genna zing ciang zingsang in ah nei ding hang a, nitakin ah mang service nai 2 nei ahih manin ah tua ma in ah, an nek ma in ah zawh sawm hi hang. Zing ciang nitakin nai 7 lian in ah kikhawm kik ding a, tua mah bangin ah, biakpiakna nuamtakin lui ding hang a, tutna tung masa san ngah ding ahih manin ah tung baih ni. Zing ciangin ah zong Topa adingin ah piakkhiatna, ai siate ading, amau zak lo kal in ah gen ni in ah, piakkhiatna zong, zing ciang nitak a kipanin ah mimal kim in ah piakhia nuam dih manin ah, CBA ah khatvei ka kikhop leh Pastor Kam Khua Zam in, Topa, tu-in ah sum pia piakhia nuam in ka khutte bang a thak seuhseuh, a ling seuhseuh mai a, a cih dan in ah, a thak seuhseuh, a ling seuhseuh bang om mai dih manin ah zing ciang nitak a kipanin ah hong khia siasua ding hi hang. In zing ciangin sumpi donna ahi zongin, hih takah a khia nuam, a mai a pai nuam ta dingin zong, i thangah zui-in, ciangtan om lo in ah piakkhiat nading ahi zongin ah, bawl ding hi hang. Nipi zawh ni khat ni 16 ni zingsang tak ciangin ah, nai 8 in ah ZBCM compound ah, ZTS Chapel ah nai 8 in thusinna nei ding hang a, hih takah nasep ding om ding ahih manin ah, tua takah thusinna siate tawh nei khawm ding hi hang cih zong hih pan a kizasak hi hang. Zingsang nai 8 panin ah 11 maw 12 maw cih, tua nei ding man tua kizasak khol nuam hang. Tua ciang ni khat ni nitak tak ciangin zong tua bangman kikhopna nei ding hang a, Topa thupha tawh biakpiakna li vei a lui khawm thei ding manin ah, tu tungin ah siate hong paina uh ei kiangah i sap zawh zong hi lo, i thunget hatna hi inteh. Tua ciangin inntek pawlpi zong thunget hat hi inteh, numeite mahmah. I tang ngiat lo ngal a hi thei lo ding khat a piang e maw. A masa bel zum hi thei leh ci, zum ahih leng piang kei kha leh zum kha leng ci zel. Hih lamah kihih to hi maw. Hih takah inntekten zong a gim a tawl hong thuak ding in ah vai khempeuh amau hong puaksak ding ci-in ah zumate tungah zong lungdam hang. Tua ahih man tuni a kikhawm khempeuh tungah lungdam hang in ah, zing ciang sun nitak, thai ciang nitak le thai ciang zingsang thusinna zong, Zomi Innpi ah zingsang in nai 8 panin ah, ei inn panin ah kiallap bel zingsang nai 7 nai 6 khawng na khin nun ding manin ah, nai 8 in ah a man silsel in kuan in ah, nai 11 pawl hi gilkial mahmah ciangin inn lamah ciah ding hi hang cih zong tua thusinte, thunawngkai omsak vel lo ding in ah, nek le dawn ah kibuaisak lo ding cih, hih ne thei keng, hua ne thei keng cih om thei ciangin tentan kah khempeuh nek le dawn a buaisak vel lo ding cih ahih manin ah tua pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tua thusinna le zing ciang sun in zong siapa tungtawn in ah, thugenna, laphuahna la tungtang sut ding a thu a la zing ciang cingtak takin ah sut khawm ding hi hang cih tua a banban in ah kizasak nuam hang. In nakpi takin lungdam, Topan mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Siate in hong puak uh Zogam khanlawhna le missionary bok ci-in ah Dr. Pum Za Thang Tawmbing i at laibu hoih mahmah khat 5000 in ah kingah thei. Bu 12 hong puak un ah bu guk bei ta. In U Niang le ute pawl deihsak pian ing. Nih le thum maw. In tua 5000 bek hi cih pulak nuam hang ei. Nakpi takin lungdam, Topan mimal kim zing ciang, zingsang nitak a banban in ah kikhawm deuhdeuh in ah siapate tawh phatna sakhawm ni cih in amau meisetna kimel kilahna ahi zongin ah a banban hong nei to ding a, eu dah ni. Soi nawng kha le maw, genkhial kha ni. In amau den ciang nei to ding hi cih pulak ni ei, lungdam ei. Hello, hello. Halleluiah. Halleluiah. Topa Pasian in tun tak hun pha ngahsak ahih manin Topa tungah lungdamna ko masa ing. I hun dingah i lut ma-in ah, hih lamah meisetna kici in, mel lahna zong kici in, mel bel lah kul kei, a dawksa hi maw, kipulakna hong nei zo nung. A masa pen in ah hehpihna tawh siapa khatvei hong dinsak kik hen la, Sia Pum Khua Thang. Amah pen Imphal phaipi, Manipur a om phaipi khuapi pan hi. Zi le ta nei-in tua a ta pen khui sunga lasa, tua pen a tate lakah a gol pen, a lian pen, a upa pen hi. A kimzaw in a i theih nop leh zing ciangin ah kikhawm ni maw. Hehpihna tawh tut kei sak in lungdam. A banah Sia James Lalpu, hehpihna tawh a omna mun ah hong dinsak ziau hi uh maw. Amah pen i worship leader hi-in, i tentan sia ding zong hi. Aman zong zi khat na nei khin hi. Ta ahih leh December kha ciangin ah, Pasian in thupha hong pia leh December kha ciangin ah ta nei ding uh hi. A zi le a ta ding nusia a hong kalsuan hi. Topan maban ah hong zatsak semsem ta hen. Amah zong a kicing zaw i theih nop leh kimuhpih ni. A banah musician teng a lomin khatvei thu in hehpihna hong dinsak le uh maw. Hih lamah ding pen ding hi. tu lo hi. A ding pen amah keyboard hong tumsak, amah zong EBC pawlpi, EBC saptuam Manipur pan hi a. Tua ciangin ah a banah pen Samuel Khat Muan, amah pawlpi ahih leh CBA pawlpi pan electric guitar hong tumsak maw. Tua ciangin ah a banah Muan, amah tutung i kalsuanna ah bass guitar hong tumsak hi. Tua ciangin a banah Siamsiam, Siamsiam hi, amah pen gen lo ding ka cih hangin gen teitei kul ei. I lasiam Ning Muan Cing i nau hi. In aman tutung in ah drum hong tumsak hi, hehpihna tawh na tut kiksak un. A banah i sanggamnu tegel zong hehpihna tawh dinsak kik le uh maw. Tua a sak lamah pen dena i siapan Nagaland pan a cih pen hi. Amah Esther Cinglek hi in tutung in ah phatna luangkhawm team te sungah hong kihel, amah pen Tualzang pan hi. Tua ciangin ah a kiangah pen Roslyn Kim Buang hi in phatna luangkhawm khui a latest a lina sungah Pakpalh Zu Bang cih leh Huih Khi, Huih Khi tua tegel hong saksak pen hi. A lasak a kim zaw i ngaih nuam leh tua sangin ah a tamzaw kikhawm in ah hun manin ah kikhawm ni, den ciang la na sa khin man leh kilap lo ding ahih manin ah maw, hehpihna tawh tu khin ei. Kei ka hih leh ka min Thang Biak Mung hi. Kong kipatna New Lamka Go Cin Khup veng hi a, tampi takin thei ding un hong lamen ing. Ko tutung in ah phatna luangkhawm team te lungdam mahmah hi ung cih zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Sia GS pa tawh phone panin ah ka na kiho uh a, aman US pan hong hopih, ken Bangalore pan hopih, kei ka ihmut nop ciangah amah tho pan ahih ciangah ka kihona uh nawngkai kei ahi zongah Pasian in hun pha hong bawlsak in, hiah AGS pa tungtawn in ah, ahih kei leh pawlpi siate tungtawn in ah hih bangin ah hun kong zat theih nang uh Pasian in hun hong ngahsak ahih manin lungdam mahmah hi cih hong pulak ung. Tua ciangin ah ko Lamka panin ah hong kipankhia in Cikha lam kong tawn uh a, Cikha hong lut in ah, tua ciangin ah Tedim panin ah mawtaw tawh hong la uh a, Tedim ah STBA Lawibual pawlpi, Lawibual Tuiphum pawlpite kiangah nitak hun hong zangin, tua nitak ka man uh teh a zing ciangin ah Kaptel lamah paito in ah tua munah Pasian biakpiak khopna crusade nuamtakin ah va zang thei hi ung cih tuni takin ah Pasian pawlpi mite tungah hong pulak nuam ing. Tuni takin ah hong kalsuan mi khempeuh zong Topa in i tangsapna tawh kituakin a thupha tawh inn lam hong ciahsak ta hen. Ken ka ngaihsun, ka ngaihsunsun a, Pasian in bang hangah ei Zomite i kammal limlimah saklam khanglam ci-a gen theih dinga Pasian in hong khen mawk hiam? Pasian deihna om hi ding hiam? Saklamah Guite kici om a, khanglamah zong Guite kici om. A beh in gen leng kei hat zaw hing. Saklamah hat zaw om a, khanglamah zong hat zaw om hi. Ahi zongin saklam hat zawte, khanglam hat zawte pen khanglam hat zaw ci tektek a, khanglamte in saklamte pen saklam hat zawte na ci veve ahih manin sisan khat kibang nangawn kikhen mawk hi hang. Tua ciangin ah i omna munah pawlpi biakna ngeina ko tua pawl hi ung, ko Tuiphum pawl hi ung, ko tua pawl hi ung ci-in ah i lungsim tawh a kikhenna nei mawk hang a, kigawm thei het lo hang a bang thu hi ding hiam ci-in ah sawtpi tak ken zong thu ngen kawmin ah na lungngai kik hi hang. Ka muh khat hong gen ning. Khatvei ka gen leh min hong nuihsan ziahziah in ahi zongin ah a genhuai veve khat. A bia hang Abraham, Lai Siangtho sungah Pasian a deek amah bekbek om hi ei. Topa, Sodom le Gomorrah ah midik 50 na muh leh na honkhia ding hiam? Honkhia ding. 40, honkhia ding. 30, honkhia ding. 20, honkhia ding. 10, honkhia ding. Abraham in om mahmah ta inteh a cih leh na om lo lailai. Pasian a deek ngam Abraham bek hi. Ei Zomite pen Nanpalong khawngah hong pai leuteh, Tamu khawngah, Lamka hong pai leuteh, i bazar te ah hong pai leuteh, mehzuakna vanzuakna te hong pai leuteh, i nute bek hi lo, i pate nangawnin van deek tangtang hi hang. Hih pen bangzah man hiam a cih zanga 400 hi thei lo ding maw ci. Hi thei mah inteh, 350 in hong pia uh leh kici lailai hi. Tua ahih manin ei pawl pen hong kigengen, hong kigengente Israel tate hi hang hong cihna uh pen khat veivei um dek phial ing. Tua bek tham loin ah ei pen a kigawm thei ngiat lo dingin Pasian in hong piansak ai tam a ci pawl om, ahi zongin ken tua um keng. Pasian in tutungin ko phatna luangkhawm teamte kong kalsuanna uh pen a diakdiakin ka thungetna uh hi. Saklam khanglam kicihna bei henla, Pasian i itna sungah pumkhat i hihna a thaksuakna hong hi hen cih ka thungetna uh hi. Itna sungah pumkhat i hihna Pasian in a thakthakin mimal kim tungah hong theisiamsak ta hen. A kikhen thei ding om kei hang. I mel kibang kenteh, ahi zongin hong piangsak Pasian kibanga minam in hong bawl Pasian, saklamah ka biak uh Pasian le khanglamah na na biak uh Pasian, saklamah ka kahpih uh Pasian, saklamah ka khukdin uh a Topa hong huh in ci-a ka biak uh Jehovah Pasian le hih lamah note pahtawi Pasian a kibang hi cih tuni takin ah hong pulak nuam ing. Tua a kibang i pulak, i it, i biak Pasian in khatvei ni ciangin ei Zomite koikoi ah i om zongin hong gawm ding hi cih ka sunmang hi. Tua dingin Topan eite hanciamna thak hong guan ta hen. Amen. Amen. Pasian in Zomite hong pahtawi nuam lua ahih manin dawimangpa in hong haza a, hih mite peuhmah kigawm khawk mawk le uh nasia lua ding uh ahih manin, tu le tu-in bel kei Pasian in phalna hong piak lai-in na khenkham phot ning ei a cih hi lelin, Pasian in hun a sakte ei panlakte ta kul loin hong gawmkhawm lel ding hi. Pasian in hun a cih loh laiteng ei i panlak hangin a khiatna om lo hi. Bangzah ta in i khuahul luangin i sisan a kai zongin Pasian in hun ei a cih kei buang leh kigawmkhawmna pen a thu hi thei lo hi. Tua mah bangin suahtakna ahi a, Pasian thu sungah kalsuanna ahi zongin Pasian in hun ta ei a cih kei buang leh Topa vangliatna kimu lo ding hi. Tutungin kong kalsuanpih uh Khrist tawh kizopna cih ahi a, thu ka ngen uh a, Topa aw, ko minamte a dingin bang kitangsam penpen ding hiam? Ka lungsim sungah Topa, thupha neih leh lamte maw, ko midangte pha zo nai lo ung a, nikte in puansilh hoihte silh zo nai lo ung a, mite bangin khuak pilna nei lo ung a, mite bangin mel hoih lo ung a, ka lampite nangawn uh tunin kapte lah, hausapan kong ciah ding kuan ciang hong kikhoppih uh a, siate pen kaptel khua hong paito lai un kamtuampa pau lo bek hi uh a, hong sei deih to ziahziah uh hi ci hi. I lampi pen kisei deih to ziahziah hi. Topa, ka lampite uh tua ci hi. Ahi zongin Topa aw, nang deihna hi ta in bang thu hong pulaksak nuam na hi hiam ci-in ah thu a kinget, a kinget ciangin ah Topa Pasian in a poimawh penpen, no minamte a dingin a phamawh penpen ahih leh Khrist tawh kizopna hi hong ci ahih manin tua bulphuh in hong kalsuan hi ung. Leitung nate sangin Khrist thupi zaw hi. Leitung nate sangin Khrist it ding mah thupi zaw hi. Topa, leitung nate sangin nang hong it zaw ing ei a ci mite bekin leitung thuphate a sang dingin a kilawm hi a, leitung nate it lua a Topa Jesu Khrist a belh sawmten Topa nangawn tan lo uh hi. Topa, ken leitung nate deih lua ka hih manin cihna tawh Topa mai-ah khukdin a Pasian a biabia minam dingin Pasian in hong deih nawn lo hi. Ngah nop man bekbek tawh mi kiangah sum a pia, midangte kiangah sum a tawi a, cidamna ka neih theih nangin, ka ngah theih nangin hih ka khut tawi hi cih kul nawn lo dingin Pasian in Khrist singlamteh tungah a kikhai, a kikilhcipna pansanin hong ngahsaksa thupha dawimangpa'n hong epkhiatsakin i lungsim sungah i phawk loh nadingin, i tel loh nadingin hong haisak ahih manin a kisam lopi-in Khrist tawh kizopna kibawl kha ahih manin tuni-in ah Topa it mite tungah kong gen nop ahih leh Khrist ah kibulphuh kikin ama itna telsian sinsenin Topa tawh tonkhawm dingin hong cial nuam hi ing. Lai Siangtho Luka a lian 5-na sim ni. Luka a lian 5-na, ngasa tampi a kimatna, khatvei Gennesaret tuili, Galilee a cihna zong hi. Tuili gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong nehcip uh hi. Jesu in tui gei-ah gunkuang nih a om a mu hi. Tua gunkuang nei ngasa bengte a gunkuang panun tuakkhia in tui sungah a ngente a sawp uh hi. Tua gunkuangte sung panin Simon gunkuang sungah Jesu tuang a, lei tawh tawm a kigamla zek dingin a gunkuang tawm a hot nadingin Simon kiangah a gen hi. Tua ciangin gunkuang sungah tu a, tua lai panin thu a hilh hi. A neu 4-na ah, thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tui thukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. A ngen a khuh leh ngasa tampi tak awk a, a ngen kikek dektak hi. A gunkuang dang khatah a om a lawmte hong pai-in a huh nadingun a khut uh a van uh hi. Amaute zong hong pai uh a, gunkuang tegel sungah ngasa a dimtakin guang uh ahih manin a gunkuang tum dektak hi. Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, kei mawhnei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. I Lai Siangtho simkhiat i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Khatvei Galilee tuili ah Topa Jesu Khrist hong pai hi, ci hi. Topa Jesu Khrist thuhilh dingin hong pai a, mite in nehcip dektak ahih manin aman zong a pansan ding zongin ah, a khuadak, a khuadak, a khuadak leh gunkuang tampi mu a, ahi zongin tua gunkuang tampite sung panin Simon Peter a kici mipa gunkuang teel hi, ci hi. Gunkuang tampi om hi, ahi zongin Pasian in Simon Peter gunkuang na teel tektek hi. Tua ciangin tua nungzuite in tua ngasa bengte, ahih kei leh Simon Peter le a lawmte in bang na sem uh hiam i cih leh, a ngente uh hahin tua ci bangin na om uh hi, ci. Hih Lai Siangtho ka sim laitakin ka lungsim sungah hong suak pen bang hiam i cih leh, bang hanga ngabengte in tua a ngen uh hah hi mawk ding hiam? Simon Peter kici pen ngabet siam mahmah hi a, ngamat siam mahmah hi a, Galilee tuili ah amah bangin ah ngabet siam a om tam a kici liang mipa hi, ci hi. Ahi zongin ah hih Simon Peter in a ngente na hah siang hi, Lai Siangtho in a cih leh bang a genna hiam? Simon Peter in zan nitakin nga man lo hi, cihna hi. Simon Peter in nga man lo. Topa Jesu Khrist in a dot ciangin, Topa, zan thapai-in nga ka beng uh a, ka khuh uh a, ahi zongin ka man kei uh hi, ci hi. Simon Peter pen ngabet siam hi. Nisimin ah amah pen ngabetna tawh a kivak ngiat khat hi. Ahi zongin tua zan thapai pen nga a betbet, a betbet hangin man zo lo a, a zing ciangin lungkia mahmah in ah a ngen hah in om hi. Hih thu ka sim laitakin Topa hong hopihna in hih hi. Khat veivei i nuntakna sungah lawhsapna le guallelhna i thuaknate pen Pasian in hong bawlsiat nop man hi lo a, zing ciangin Pasian vangliatna i muh theih nangin Pasian in tuni-in lawhsapna hong piak hi zaw hi. Zing ciangin Pasian vangliatna i muh theih nangin tuni-in Pasian in lawhsapna hong thuaksak zong hi thei hi. Simon Peter in lawhsapna thuak a, Topa aw, ken tuni-in nga man lo hi mawk leng, zing ciangin tuni-in ka zi ka ta ading bang pia mawk ding ka hi hiam, ci-in ah zong Topa tungah khuisa thei a, zong phun thei a, zong lungneu mahmah ding a, zong khakun phial ding a, zong maizum ding a, lawhsam kisakna tawh kidim ding hi. Tua laitakin ah bang hang, ka nuntakna khat hong gen leng, tan 12 ka sim lai-in ah leitung siatna guih theih kham theih ah kei zong ka na kibual a, zu le sate dawn in ah ka ut bangbang, ka ut bangbangin a na om kha ing. Topa Pasian pen taisan. Ka nun thu ngenngen ta leh phamawh sa lo. Pasian zong it lo, zong zahtak lo hi mai ing, zu le sa dawn ngam ka hih ciangin ah. Tua pen dawndawn tan 12 pen laivuanna kumpi sang laivuanna hong tun ciangin ah, kei zong lai va gelh in ah, laivuanna va nei in ah, ahi zongin ah kia hi ing. Kum khatna kia. Tua ciangin ah tan 12 sim kik leuleu. Kumpi laivuanna, sang laivuanna hong tung kik, va pia kik, kia kik leuleu, nih vei kia. Tua ciangin ah ka nu'n inn lam panin ah phone hong set. Ka ta aw, Bawi, inn lam hong ciah kik phot mai in. Na vai ding, na maban ding pen kikum kik lai ni, ci. Kei zong inn lamah ciahto. Ka ciahtoh ciangin ah ka nu'n, tan 12 na zawh loh phamawh ahih manin ah, hiah sanginn khatah na zop kik theih nadingin ah ngen ni, ci-in ah ka nu tawh ka va ngen uh a, Pasian in lampi hong honsak ahih manin ah tan 12 pen va sim kik thei ing. Ahi zongin ah maizum huai mahmah, nidangin ah kei nuai nuai-ah omte tawh khan khat sungah laisim khawm ta ka hih manun ah maizum huai mahmah. Tua bek tham loin ah kei nuai-ah om ka nau numei, tua nu tawh tan kibang lianin ah laisim khawm ka hih manun ah haksa sa-in ka maizum mahmah ahih manin ah ka nute kiang hi taleh, ka lawmte kiang hi taleh, kei ngap nawn keng, ka mai zong zum lua mahmah, mi in zong hong simmawh hi, ka cih ciangin ah ka nu'n tha hong pia zel in ah, tua ciangin ah sang va kah zel ing, tan 12 college i cih maw. Ahi zongin ah tua hun lai-in ah zong kei piangthak nai lo, Topa Jesu hong hotkhiatna thu sang nai lo ka hih manin ah, zan lamin ah kapte la khatvei ka gen khin a, tuni-ah khatvei kong pulak kik lai ding a, khamtheih guihtheih zatang ka hih pen kei bekin ne loin sanginn ah zong zuak kei ve. Sanginn ah zong sang naupang dangte kiangah zuak in, tua ka zuakna sum ka ngahte tawh kei a ding lei kik in sumbawl. Sumbawl nasep sem sanginn sungah. In tua ciangin ah kumpi laivuanna, kumpi examna a kipiak theih nadingin ah sanginn ah laivuanna khat hong kipiasak a, tua pen ka piak ni un kei zong kuan ta, ka kuan leh mi khat tawh kituak. Tua pen in zu na duh hiam ci lai zang ahih ciang ken zong duh mah ci dawn. Tua zukhampi a laivuan dingah ka va pai pen ka gelh sawm ciangah ka lung am kei ahih ciangah gelh thei loin kei zong ihmu cip. Ka ihmu cip ciangah khat zong gelh man lo, at man lo ka hih ciangah beem mu. Subject thum ka lakna lakah a thum a kia. Tua a thum a ka kiat ciangah ka sang siate un hih bangzah lawmlawm a lai siam lo khat om maw ka hih leh bang lawh ding ci-in hong kikum, hong kikum uh a. Aw, tua dan ahih leh aman kumpi laivuanna a piak theih nadingin subject khat ah 1000 piasak ding, kei a dingah 3000 piak kul ta ka exam theih nanga. Tua ahih manin ka nu tawh kei zong ka sanginn ah pai, ka nu'n 3000 tawi, tua teng tawh ka siate mai-ah va thum, 3000 hong tawi ung ei, ka siate'n zong laivuanna hong pia inla, na kiat peuhmah leh 3000 ko tang ding. Na onna le na pasa le 3000 hong pia kik ding ci, ko zong aw ci, tua tawh ciah kik. Ahi zongin ah kei pen kingaihsiatna tawh kidim, a bang hi i mawk ka hi hiam, lai zong sim thei nawn lo, khamtheih guihtheih pen nei ka hih manin ah ka taksa teng gawng, gawng cih takah gawng, an zong ne zo lo, bung bang a kha a kha a kikhai, tua bangin ah ka om ciangin ah lai nangawn sim zo lo, ka lungsim sungah aw, bang teng hileh kei bel hih danin om toto, om toto ning in, a tawpna ciangin ka sih leh zong phamawh kei, ci-in ah lungkiatna tawh kipumdim. Lamka lamah tu laitakin ah khangnote sungah dawimangpa nasepna lian mahmah bang hiam i cih leh, Kawlpi ahih manin kinulnul mai ning maw? Khamtung gamlam bel vot dikdek in, khuahun pen kilaih pakpak ahih mana, i lu koi lam a om hiam, koi lam kinga hiam cih nangawn kitel kei lai ei. Lamka lamah ei Zomite sungah, khangnote sungah thupiang tu lai-in ah bang thu om hiam i cih leh, kingaihsiatna mah kici lel maw? Kingaihsiatna, ken gualpha keng, tua mai-in ah khat hong nung kik pak ning ei. India gamah Kalate khat in, hih banga YouTube ah zong om ding, hong khahkhia. A thu pen antinatalism kici, nu le pa huatna. Aman hih dan a hong gen ahi ve. Leitungah haksatna thuak dinga bang hanga ka nu le ka pan a phal, ka i phalna om lo a hong suaksak uh hiam? Bang hanga leitungah gualpha lo ding veve, kei phalna om lo a haksatna thuak dinga ka nu le ka pan kei phalna tel lo a hong piangkhiasak hiam? Ka nu le ka pa mawhsak ing cihna om ta hi. Lamdang mahmah. Ahi zonga ei mite sungah zong tua bang ngaihsutna om ta. Ka nu le ka pan, ka lawmten a silh bang puan hoih ka silh zawh loh ding veve bang hanga hong nei geigai se uh hiam? Bang hanga ka lawmten a tawi bangbang hih phone-te tawi zo lo dingpi, a nei zo lo ding veve, bang hanga zawnna ngauna thuak dinga ka nuten leitungah hong suaksak hiam? A kicih lian loh hangin ah nu le pa mawhsakna lianpi om ahih manin khangno tampi tak pen tu laitakin ah gui awk, gui awk mawk uh hi. Kingaisia uh, ken gualpha lo hi ing. Mite bangin laipilna nei keng, mite bangin lungpilna nei keng, mite bangin siam keng, mite bangin melhoih keng ci-in ah kingaihsiatna tawh kipumdim, kingaihsiatna tawh kipumdim in ah tua bangin ah gui awk tampi tak om ta hi. Hih lamah a om tam thei keng, ahi zongin ah hih teng khempeuh pen dawimangpa nasepna hi a, tuhun khangten i thuak ahih manin Topa Jesu Khrist sungah i buk kei buang le suahtak nang om lo hi. Suahtak nang om lo hi. Topa Jesu Khrist in Simon Peter gunkuangte la, Simon Peter gunkuang a etteh a gunkuang sungah nga om lo a, a gunkuang pen Simon Peter adingin lawhsapna gunkuang hi. Maizumna gunkuang hi. Tan 12 ka fail ciangin ah ka maizum mahmah a, ka lungsim sungah, aw, kei pen gualpha lo hi ta ing. Ka lawmte kei sangin a pilzaw, ka lawmte kei sangin a siamzaw ta ahih manin ken gualte delhpha nawn kei ning. Bangteng bangteng hileh lametna om nawn lo ahih manin ah ka khamtheih hih pen mah zomto in a tawpna ciangin ah sisuk leng zong phamawhsa keng cih ngaihsutna tawh na nungta ta ing. Ahi zongin ah Topa Pasian hong hehpihna lian mahmah ahih manin February kha ni 20, 2009 kumin ah Topa Kha Siangtho in ka lupna tung ngiat ah hong veh a, ka nuntakna hong khelsak hi. 2009 February ni 20, i Zomi Nam Ni hi tektek maw ka hi guai. February ni 20 nitak nai 10 le cih pawl in ah Topa Kha Siangtho in hong veh a, tua mah in hong nungkik pak leng ka nu'n kei hong awlmawh luai cianga, tapa upa pen Pasian nasem ding ci-in ah hong apkhia. Ka neu lai banga zingsang hong phong ding, Pasian nasem ding pa, tho, tho, ci-a hong phong zel ahi ve. Kei na zum thei mahmah. Nu, inn vengte khawng in za mawk le den cia nuam lo ding hiang cih ci nawn kei o. Ahi zong amah khawl lo, Pasian nasem ding pa, tho, tho. A khiatna om lo, ka nuntakna pen kisiacip ahih cianga. Ahi zonga ka nu na lungkia lo khatvei. Khatvei zingsang nai 3 in ah khanglo kha ing. Ka khanlawhte ka biang pen na nom ei ve. Na kawt dikdek. Ahih leh kei zong ka hah leh ka lupna kiang lianah ka nu pen a khitui na tak keuhkeuh in, tua a khituite in ka biang tungah hong tak ahih manin ah na nom hi. Kei zong ihmu kik, bangmah zong gen vet lo. Ahi zongin ah ka pianthak khit ciangin ah ka nu kiangah ka dong kik a, nu aw, tua lai-a zingsang nai 3 a nang na khitui tak keuhkeuh ka biang tung nong nomsakna pen tua lai-a bang sem na hi hiam, bang hih na hi hiam, bang bawl na hi hiam ka cih leh, ken zingsang nai 3 ta in na khan sungah kong lut a, Topa aw, ka tapa na minthan nadingin hong zatsak in, a nuntakna hong khelsak in, ci-in zingsang nai 3 ta in nang adingin thu hong ngetsak ing, ci mawk hi. A khitui gah ka hih manin tuni-in thungetna pen guaksuak cih om lo hi. Thu na ngen ngen phot un, Pasian in hun a cin, a cing ta ei, ci-in ah hun a sakte Pasian in na thungetna hong dawng ding hi. Ka nu'n kum 10 sung vingveng kei adingin thu na ngen a, lungkia lo hi. Zingsang nai 3 in ah a khitui tak a, tua a khitui takna in tuni in ah kei hong nosuaksak ahih manin Pasian adingin hong khel hi. I khitui taknate maw, Pasian adingah i khitui taknate pen guaksuak cih om ngei lo hi. Pasian in mu a, hong ciamtehsak a, ni khat ni ciangin amah min adingin na takkhiat, na luankhiat, na takkhiatsak khituite Pasian in khaici hoih a po nadingin tui buahna hoihin Pasian in hong zatsak ding hi. Kei zong ka lamen a bei khin dikdek, thunget ding zia nangawn thei lo. Tua ci man ka om laitakin ah, den a kong gen February ni 20 nitakin ah kei zong lum dingin ah ka kithawi a, ka lupsuk lian le ka pum teng pen hong kimansip tang thei nawn lo. Tua ciangin ah ken zong lamdangsa, a bang thu hi ding hiam ci ka thaneih teng tawh pangin ah ka thoto kik a, ahih leh ka tha cau lua, ka tha nem lua, tua mana tang thei lo hi ning ci ngaihsutna a om ahih man aw, hong hoih ta inteh ci ka lupsuk kik leh khat zong tang thei nawn lo, ka lu bekbek, ka mit bekbek tang thei. Tua ciangin ah ken zong nak thei nawn lo ka hih manin ah Topa kiangah tua nitakin ah bel thu ka ngen a, i haksat taktakte bel thu kingen sam ei maw. Haksa taktak hi ta ka hih ciangah ken zong thu ngen, Topa aw, tu nitakin ah ka nuntakna hong la ding na hih leh na ut leh hong la in, ahi zongin khatvei thahatna hong guan kik inla, ka nu le ka pa kiangah maisakna ka nget theih nang hunpha hong pia lai in, ci-in ah Topa kiangah thum hi ing. Ahi zongin ah Topa in ka lamet loh, ka lametna tung pekah amah hoihna hong musakin, nang tua deih maw, tua lunggulh maw, tua ahih kei leh na mawhna kong maisak a, kong hotkhiat ding koi ut zaw na hiam hong cih takteh, Topa nong hotkhiat ding i ut mah kei dia ci-in ah Topa kiangah ka gen ciangin Topa in tua ahih mawk leh ka mai-ah hong pai inla, hong kiniamkhiat inla, na mawhna kong maisak theih nadingin ka mai-ah kiniamkhiatna tawh na mawhnate hong pulak inla thu hong ngen in hong ci hi ve. Tua pen Pasian aw ka zakcilna hi pah hi. Topa mai-ah kei zong pai, khukdin thu nget sawm. Topa aw, ka mawhna hong maisak in ka cih ka man liantek ka thunget ding dang suak nawn lo. Topa aw, ka mawhna hong maisak in ka cih khiateh a dang gen ding om nawn lo. Thunget ding zia nangawn thei lo. Tua ciangin ah Topa Pasian in hong hopih kik leuleu a, na mitsi in hong ci a. Hih thu ka gen ciangin ah tampi takin ka ngaihsutna sungah thu kibawl tawm bangin ah hong gensak uh a, ahi zongin ken tua lai tuak taktak mawk ka hih manin ah nidangah ka up zawh ngei loh ken ka tuah ciangin ah um zo hi ing cih tuni-in ah teci hong pang nuam ing. Tua nitakin ah Topa Pasian in na mitsi in hong ci a, kei zong ka mitsi. Ka ta aw, bang na mu hiam hong ci a, ken zong bangmah mu keng Topa, mial bikbek ei. Khuavak khat beek, a vak khat beek na mu hiam ci a, Topa khat beek mu keng, mial bikbek ei ka cih khit ciangin ah na nuntakna zong hih bang lian hi hong cih ciangin ka nuntakna ah Kha Siangtho in na hong sem pah ahih manin ah ken zong thunget ding zia thei in, tua ciang thu ngen in Pasian mai-ah kisik kikna takpi tawh Topa hong zuan ing, hong ki-ap ing ci-in Topa mai-ah khukdin in kapkhia ziahziah hi ing. Tua mah sia peuhmah thungetna kah cih khawng ut lo hi ing. Sia MV Pauno kua teng in thei? MV Pauno. Tampi takin thei hang ei maw? Sia MV Pauno te pawl, Sia Do Khup, Sia Kam Hau te, nidangin ah Lamka lam hong pai ciangun ah pawlkhatte in, tua khit ciang sianu pawl, a min gensa i dah ni in, amaute pawl hong pai ciangun ah kha sungah lamna dianna hong neihpih ciang pawlkhatte i lu hong lawngin hong tuksak zel uh ei ve. Tua pen ko naupang pawlkhatte gilo se ka hih ciang uh a, va kimawlpih, siate va kimawlpih e, va pai phei, kilawngsak, hih dan deuh khua tuk zel. Tua ciangah upate hong pai ding un Lai Siangtho pen i dip tungah hong koih ding uh. Tua ciang koih ding, thu hong ngetsaksak ding uh, ko zong mitsi dide. Tua hong ngetsak khit ciangun ah ko zong hak ka thawhtoh ciangun ah siate in no bang mu ci. Ka lawmte khat in, sia aw, ken kuangdai khat sungah sumvom pek 10 mu ing ci hi ve. Pasian nasepna nangawn ko kimawlna in na zang hi ung. Topan ama hehpihna hi kei buang leh Topa hehpihna a tang dingin ah zong kilawm het lo hi napi in ah, tua nitakin ah Pasian in ka nuntakna hong honkhia a, kei zong kap ziahziah, kap ziahziah, ka kah ziahziah ciangin ah ka nu pen lum nai lo, Lai Siangtho sim lai ahih manin ah hong paito a, bangci na hiam ci. Ken zong, nu aw, Pasian in hong hopih hi ding hi ci lai kei ve. Pasian in hong hopih khin kilkel, kician kilkel khin napi a, ken ka nu kiangah, nu aw, Pasian in hong hopih hi kha ding hi ci-in ah ka gen ciangin ka nu'n Kha Siangtho nasepna nak tel lua ahih manin ah ka pa samin, hong pai in, i tapa Pasian in hopih hi. Pasian in a nuntakna hong lawnsak ei ve ci-in ah ka pa tawh ka nu tawh ka thum munah kikawi in ah, tua nitakin Topa Pasian in ka nuntakna a hawm, a lawhsam, mawhnei, maizumhuai, midangte ading zatna a om lo, a lawhsam khin dipdep ka nuntakna pen Pasian in tua nitak a thupha hong ngahsakin, a hehpihna hong ngahsakin, ka nuntakna hong khelsak ahih manin tua Topa Pasian in tuni takin minthanna tang ta hen. Tua Topa Pasian in tuni takin minthanna tang ta hen. Tuni takin kong gen nop in hih thu hi. Simon Peter pen amah a nga bet siam hi a, ahi zongin zan tawntung a bet hangin nga a man lo a, nga a man lo ciangin a gunkuang pen hawm a, mite in a muh ciangin, aw, a lawhsam pa ci uh hi. Ahi zongin Pasian hong pai a, gunkuang tampi om napi Simon a hong teel tektek hi. Tuni takin ah zong Topa in hih hong kalsuan mite sung panin upna tawh hong kalsuan mite gunkuang a hawmpi hi taleh, tua munah Pasian tuang dinga, Pasian in tuni takin a vangliatna a thakin hong musak kik ding hi. Zan nitakin zan thapa in nga na beng a na man kei zongin phamawhsak hen, tunin a hawmpi na gunkuang Topa a tuan nadingin ah na ap leteh Pasian in thupha hong pia ding hi. Topa Pasian in tua gunkuang hawm a muh ciangin Simon kisap nga pia lo a, bang dingin zatsak masa hiam i cih leh Topa Jesu tua gunkuang sungah hong tuang a, Topa Jesu tua gunkuang sungah hong tuan ciangin nga hong om lo a, ahi zongin tua gunkuang pen Pasian thu pulak khiat nangin kizang masa hi. Amen. Pasian thu pulak khiat nangin kizang masa hi. I nuntakna ah Pasian in thupha hong piak theih nangin thupha i ngah ma-in midangte adingin thupha hi dingin Pasian in hong bawl nuam masa hi. Thupha a sang mi na hih ma-in midangte adingin thupha nak ahi masa dingin Pasian in hong bawl nuam masa hi. Gunkuang sungah nga a om ma-in tua gunkuang pen Pasian thu a kipulak nangin Topa in zatsak masa hi. Tua thu a pulak khit, a pulak khit ciangin Pasian Topa Jesu Khrist in Simon lam hei a, na gunkuang lithukna lamah pai in ci hi. Tua hun laitak pen sun hun laitak hi a, nga pen bang hun in ah kibeng? Zingsang ahih kei leh nitakin ah kibeng. Tua pen sun hun laitak hi a, nga bet hun zong hi lo hi. Ahi zongin Topa Jesu Khrist in Simon Peter kiangah, na ngen khuh inla, lithukna lamah khuh in ci. A khuh ciangin ah nga tampi man hi ci hi. Nga hong man. Ahi zongin ah gunkuang sungah nga a om theih nangin Simon Peter gunkuang a hawmpi pen Topa in zatsak masa hi. Tuni takin ah hong kalsuan khawm mite, hong kalsuan khawm mite tha kong piak nopna hun hi hi. Na nuntakna bangzahta in a kisia in, bangzahta in a hawmpi hi taleh zong Topa minthan nadingin ah na apkhia leteh Pasian in midangte adingin thupha nak hong suaksak thei hi. Pasian adingin na ki-apkhia peuh lecin Topa in midangte adingin thupha nak hong suaksak nuam hi cih tuni takin ah hong pulak nuam ung. Dena ka gensa bangin ah ko haksapi takin ah kong kalsuan uh a, gei bangah India palikte, India galkapte pen kihtak huai veve uh ei ve. A kiang uah i din leh a liang ko ciang uh kipai cianga, tua pen gamgi ah biahiangah kong pai ciangun ah ko phatna luangkhawm team ka hih lam uh hong thei lo uh hi ding hi ven. Phatna luangkhawm teamte pen hong dingkhawmsak diptep un. Galkap pan, no koi lam pai ding ci. Ken Cikha ci. Bangtan tam ding kithei nai lo. Ahih leh hong paikhawm a na vek un ah ci, ko zong ka giat, ko mi giat teng ka vek uh a ding. Hih dan a ding citcet in, aman a phone tawh man hong zaih pha tei ve. Man hong zaih hithiat. A taktakin gen leng hih lam kong lut sang uh a, ko lamah kong lut suk dek nau pen haksa zaw hi. Ahi zongah tua kong lut khit ciangun ah bel galkap muh ding om nawn vet lo. Siate khen man a na ngak hithiatin hong pai. Tua ciah kong pai uh pen ka lampi uh sia lua mahmah ahih manin ah ko Pasian nasepna pen hong kipan pah ziahziah, ka mawtaw pen buannawi ah hong tang. Hong awk ahih ciangah ko zong lawmte pen kumin a mawtaw pen sawn ngeingai phot e. Deihtaka sawn, tua ciangah sawn zo lo ahih ciangah khatvei mawtaw dang khat tawh kai in, tua ciangah Cikha ah hong pai in, tua ciangah Tedim hong tung suak. Tedim kong tun ciangun ah STBA te inntengna tawh hun hong zang. Tuan dada Pasian hong kiphat ziahziah, Pasian hong kiphat ziahziah ahih manin ah aw teng nangawn sit lo in ah, kiko liang in ah, awng liang in ah, kitom liang in ah, Pasian thu kong pulak ciangun ah dawimangpa zong na lianpi tak hong sem ahih manin ah, hiah siamahte bang a aw uh heu. Tua ciangin a siapa mahmah zong a aw teng hong heu mawk ahih manin ah, ahi zongin Pasian in a deihna om hi ding ahih manin ah ci-in Kawlpi lam pen Pasian geelna omsa bangin ah a kipelh ding ut loin hong hanciam teitei hi ung cih tuni takin ah pawlpi mite in hong theihpih leuteh ut ung. Ko bangmah hi kei phial nung, ahi zongin kote kalsuanna hangin tuni takin hih pawlpi mite le i minam hih Kawlpi a om Zomi popin Pasian hoihna a muhna hong suak henla, ko Pasian nasem a kiniamkhiat mahmah hong kalsuante siamna hoihna a nei het lote hi ta se leng zong hih leitang kong sik ngiatna hangun Topan a thupha vandaitui no pawlpi le hih i minam sungah hong taksakna, hong luansakna hi ta hen cih ka lunggulhna uh hi. Zing ciangin ah Pasian min phatkhawm lai ding hanga, zing hun i man khitteh siapan teci panna le mipi lam panin a thudot nop i neih leh zong tua hun lakhawm ding hanga, tua ciangin ah nitak ciangin ah crusade le Pasian thu pulakna nuamtakin ah zangkhawm ding hi hang. Tua ciangin ah Monday ni 1 ni ciang nitak ciangin ah zong crusade nei in ah tua nitakin ah Pasian thu pulak khawm lai ding hi hang. Tu nitakin ah kipulakna kong neihnate uh le Pasian in ka nuntakna hong khialzia teci kong pannate tungtawnin Topan i vekpi in thupha hong tangsak ta hen. Tua ciangin a lungkia a thawmhau zenzen na om uh leh Topan tu i kimuhkhawm hun sungun na kisapna bangbang uh thupha hong ngahsakna hun hong suaksak ta hen. Lametna tawh hong kalsuan un. Topan a thupha tawh hong ciah kiksak ding hi. Tuni takah hong kalsuan khawm Pasian tate na vekpi un Topan a thupha tawh inn lam hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Na ihmut uh suak ta hia? Suak tai. Tuni-in ah pakpal zu bang ci-in ah Pasian min lopina dingin kang sa dia. A theithei na khut uh tung dih uh leh pakpal zu bang ka khum lo zong. A theite in i sa khawm dih uh a, projector play thei le play in. Hih mi la lunggil ah ngaihtuah pum in ah, a hawm guapi hi mah nan lei, pakpal zu bang khum lo hi mah nan lei, khuaizu bangin ka pal hong veh in ci-in ah, lungsim ah thum pum in Pasian tawh kihona na nei ni. Pakpal zu bang ka khum lo zong, Huai bangin ka Pa'n hong vei in. Ka nunna thelna a bang keu zong leh, Topa aw, hong pampai kei in. Aw ka nunna tual liam zong leh, Topa nang dingin hon zang in. Etlawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang dingin zang in aw. Lengthe bang zai ka siam lo zong, ka sak zai late hong ngai un. Pilna siamna ka neih loh hangin, ka nunna sennau bang pom in. Aw ka nunna tual liam zong leh, Topa nang dingin hon zang in. Etlawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang dingin zang in aw. An tawh ka hong lungkimpih in Topa, nang dingin kizang nuam ung. Sep thei bang ka sep ding uh e, nang dingin limsing bang hi nuam ung Topa aw. Tan tawh ka hong lungkimpih in, Topa nang dingin kizang nuam ing. Sep thei bang ka sep ding hon niam e, nang dingin limsing bang hi nuam ing. Aw ka nunna tual liam zong leh, Topa nang dingin hon zang in. Etlawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang dingin zang in aw. I vek un a. Aw ka nunna tual liam zong leh, Topa nang dingin hon zang in. Etlawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang dingin zang in aw. Ka nunna nang dingin zang in aw. Topa in thupina tang ta hen. Topa in. Halleluiah. Khai guai zak nop i sa hiam? Khatvei i ngai kik dia. Hehpihna tawh Roslyn Tuang sa lai henla i vekpi in dingto in ah. Vekpi in dingto ni in. Ama hong sak sungin ah, Topa tuni-in nang adingin ka nuntakna, Topa nang adingin tuni-in ah ka lungsim, ka hihna bangbang nang adingin ah hong zang in ci-in ah a ki-ap nuam khangno khat le nih i um zenzen leh, tuni-in ah i nuntakna hun zangpa i hong gen mah bangin ah nuntakna cimtak in ah lamet bei-in, kei bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding cih masuan a tel lo nuntakna a neite i umkhak zenzen leh Topa mai-ah ki-apna nei-in, i vekpi in thungetna nei-in ah tua tawh i hunte mansak ding hi hang. Hehpihna tawh Rose in ah tua hong sa khawh hong sa lai hen la, mipi in zong i lunggulh i theih zahzah in a sakpih in ah, Topa kiangah, Topa khephung a zuan nuamte a mai-ah hong pai un la, Topa maipha song khawm ding hi hang. Halleluiah. Topa, pakpalh zu bang ka khum lo zong Topa, kong thei lo. Amen. Pakpalh zu bang ka khum lo zong, biakinn sa khawm ni ei, sakpih ni ei. Khuai bangin ka pal hong ve in, ka nunna thelna a bang keu zong le, Topa aw, hong pampai kei in. Aw, ka nunna tualniam zong le, tunin Topa mai-ah kuateng, Topa mai-ah kiphalin, Topa adingin i nuntakna pia ding hi hang. Tunin na nuntakna Topa in hong deih hi, Topa in hong zang nuam hi. Tunin Topa mai-ah khat peuh na kalsuanna Topa in hong thupi siam ding hi. Den ciangin a zing ciangin na nuntakna bangci ding cih Topa, aw Topa geelna sungah tunin ah eite in theih khat zong nei lo hi hang. Tuni hun hoih pen hi, nang ading hun hoih pen hi. Topa aw, ka nuntakna den bangin hong zang in cin Topa mai-ah ki-apna nei khawm ni. Amen. Halleluiah. Ka sak zai late hong ngai aw. Pilna siamna ka neih loh hangin, ka nunna sennau bang pom in. Oh, hi luai Topa. Oh, tuni ka nuntakna nangmah in Topa pom in. Oh, na minthanna ding Topa na tate hong sang o. Halleluiah. Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. U sanggam nu le pa, u le naute, den ciang na nuntakna bangci ding cih kitel lo hi. Zing ciang na nuntakna bangci ding cih kitel lo hi. Zing ciang na nawk khak ding bang hiam cih thei lo hi. Hong lungkimpih in. Topa nang ding kizang nuam ing. Topa nang a ding kizang nuam ung ei Topa. Sep thei bang ka sep ding hong niak e. Nang ding Tunin mi tampi nuntakna Topa ka nuam ing. Peter gunkuang na kim bangin Topa mite nuntakna nangmah hoihna tawh kim ta in. Halleluiah. Ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang ding hong sang aw. Topa nang ding, Topa nang hong sang nuam hi. Topa nang hong sang ding hi. Halleluiah. Etlawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. I vekpi-in Topa mai-ah thu ngenin ki-apna nei khawm ni. Topa tunin kei hong sang in. Tunin Topa nangman hong kim in. Topa tunin nang hong hingsak in. Topa tunin nang hong thasak in ci Topa mai-ah thungetna nei ni. Halleluiah, halleluiah. Hoi, sarababa, hei, sarababa, di, hi, sarababa, rababa, rababa. Ho, wo, wo, wo. Oh, Kha Siangtho tunin Topa na tate tungah Topa na ban uh. Oh, thu gen inla Topa nangman na hoihna uh pulak in. Tunin Topa ka Pasian na khe phungah Topa hong khukdinte. Oh, a thakin Topa nuntakna thakin Topa hong guan in. Oh, thana thakin Topa nangman hong sak ngiat ta in. Oh, Topa hing nuntakna Topa neihna tate hong sak ngiat ta in. Damlote damna ngah ngiat ta hen. Oh, suakta lungte suahtakna ngah ta hen. Oh, Kha Siangtho Topa na tate hong sak ngiat ta in. El lawmpak bang ka hi lo hang. Halleluiah, Topa. Halleluiah. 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 Topa. Ka nuntakna hong sang in Topa. Thu ngen lai-in Topa mai-ah khatvei na lungsimte kibawl pha in. Oh, Topa tuni-in ah na tapa hong lawng in. Tunin Topa na tapa hong hopih in cin Topa mai-ah khatvei. Oh, lungngai khawm lai ni, Topa mai lungngai khawm lai ni. Na nuntakna kingaihsun in. Oh, na mailam nuntakna ding gel in. Tunin Topa na nuntakna thakin hong sang nuam hi. Ka nunna thelna a bang keu zong le, Topa aw, hong pampai kei. Oh, hi luai Topa, na tate hong pampai kei o Topa. Oh, na tate hong nawlkhin kei o Topa. Hei ho! Topa nang dingin hong zang ing. Etlawmpak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Lengthe bang zai ka siam lo. Man hi. Mite bangin ah zai la hoih i siam kei zongin ah, tunin i hihna bangbang tunin Topa nong sak. Na hihna bangbang Topa nong deih hi. Pilna siamna ka neih loh hangin, Topa hi luai Pa Pasian na tate. Oh, pilna siamna kicing nei ko ngei Topa. Hi mah ta leh Topa ka nuntakna nong pom manin lungdam thu ko ngei Topa. Halleluiah. Topa nang a dingin hong sam o Topa na tate. Etlawmpak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Hi luai Topa. Tuni-in ah ka nuntaknate uh nangma mai-ah suan ding ka neih dong Topa nong ci. Na tate nong san manin lungdam thu ko ngei Topa. Oh, Topa. Topa nang ding kizang nuam uh. Sep thei bang ka sep ding hong nial kei. Nang ding limsing bang hi nuam ing. Aw ka nunna, aw ka nunna tual niam zong le Topa, Topa nang dingin hong zang ing. Etlawmpak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Aw ka nunna, aw ka nunna tual niam. Aw hi luai Topa, ka nunna tual niam zong le nang a ding hong zang o Topa. Topa nang ding hong zang ing. Zomite hong zang o. Etlawmpak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Vangliatna tawh kidim kong piak uh Topa ka Pasian. Tuni-in ah a keu nuntakna nang lo tawh hing thei lo a, a beidong nuntakna nang lo tawh lametna nei thei lo a, tuni-in ah Topa ka Pasian, a keute hinna nong piak manin lungdam thu kong ko hi. Tuni-in a beidong nuntakna lametna thak nong got manin lungdam thu kong ko hi. Topa, na mai-ah pilna siamna nei kei ta leh ung, Topa aw, nangman hong zang in ci-in Topa na khephung hong suan na tate tungah na Kha Siangtho Topa ka Pasian a thakin ah a zanin nong tungsak ngiat ta in. Aw, na sathau nilhna Topa hong tangsak ngiat ta in. Tuni a kipanin a thakin Topa na tate hong zang ding na hih manin lungdam thu kong ko hi. Kawlgam sung bek hi lo, India gam sung bek hi lo, leitung bup ah Topa na minthan nadingin na tate hong zang ding Topa na min kong pahtawi ngiat uh hi. Hong kikhawm khempeuh lungdamna le kipahna tawh inn lam zuan ngiat ta hen. Topa aw, ka hun uh tuni tak a pat pan a laizang a tawp dong nong kithuahpih manin lungdam thu kong ko ung. Tuzan nuamtakin hong ihmutsak inla, zing ciang vai khempeuh ah zong hih sangin Kha Siangtho in na hong sem zaw in ci-in ah, hong it mahmah Topa Jesu min tawh na khut sungah ka vai khempeuh le ka nuntaknate uh ap in, tuni-in hun nong zawhpih lungdam thu kong ko ung Topa ka Pasian aw. Amen. Ci ni a, kikhawm khempeuh Topa thupha pia hen aw. Pakpalh zu bang ka khum lo zong, khuai bangin ka pal hong veh in, ka nunna thelna bang keu zong le, Topa aw, hong pampai kei in. Aw, ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hanzang hi. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang din zang in aw. Lengthe bang zei ka siam lo zong, ka sak zei late hong ngai un. Pilna siamna ka neih lo hangin, ka nunna semnau bang pom in. Aw, ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hanzang hi. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nun